derfan om mei te gean? Moai. Ja? Ja, prachtich. Wêrom? Oh, ik hou fan de frachtwagens en troch Fryslân rinne. Ja? Ja. Sophia! Wat is no de bedoeling? Ik in de frachtwagen, chauffeur op zit Oké. Ja. Dy hat itselde nûmer as dy? Ja. Nûmer 64. 64, oké. 64. Oké. Ja. Nou, en dan mar hoopje dat dy leuk is dan, hè? Ja, vast wel. Oké. Komt mar goed. Hoor? Nou, we gean op syk. Goed zo. Sophia. Oh, goeiedag. Goeiedag. Jo binne de sjauffeur fan Sophia. Ja, klopt. Binne jo moai klear mei? Ja, hè? Oh, dat is net bêst. Mar we rêde it wol. Ja? Ja, komt wol goed, hè? Sophia hâldt hiel erch fan sjongen, kin jo dat wol? Sjongen? Ja, ik kin hiel goed sjonge. Jo kinne hiel Ja, ik ha altyd kontinu derop, dus Oké. komt wol goed. Jo binne in gouden koppel, no al. Ik bin in gouden koppel, joh. Ja. Wat no? Ik ha it mar ferjitten, de Marten Jan, de wetter. Wetter? Ja, wetter. Oh, dan krijst in fleske drinken mei. Ja. Och. Dat is mar ferjitten. Mar wol aardich dat hy him even foar dy ophellet dan. Ja, tuerlik, jawis. Ja. Ja. Hy sil wer in goede sjauffeur te pakken, Ja, folgens wis. my. Ja. Ja. Oh, daar komt er dan wer oan. Ja, it flot yn. Ja, dat Hè? goed, Ja. keurig. Ja. Ah, daar is de wetter. Bedankt, hè? Ja. Nog mooi, hè? Nou. Oh ja. Ja? Dit mooi, hè? Oké. Heb je dat wolris faker dien? Dit is myn 16e kear. Zo. Sa'n bytsje, ja. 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 It binne altyd wol hiele leuke dagen. Ja? Ja. Toch moai om sokke minsken ek noch sa'n moaie dei te gunnen. En dat is foar hun ek prachtich. En foar ússels is it ek moai. Dus echt myn leuke dagen. Nou, dan binne alle fissen wol fuort, tink. Ja, dan moet je even met ondertiteling praten, want dat versta ik niet. Oh. Dus. Maar hadden die vissen die vissen hadden wel last van het getoeter, denk ik. Daar gaat uw vis. Oh, dat is niet zo'n probleem. Ze komen wel terug. Oké. Ja, daar heb ik geen moeilijkheid mee, hoor. Nee? Nee, hoor. Ah, oké. Iedereen zijn ding en laat leven, hè? Oké. Ja? Dat is uw wijze raad. Ja, dat is mijn wijze raad, ja. Nou, bedankt. Dan gaan we nu weer terug naar ons onderwerp. Welk onderwerp? Nou, dat met die vrachtwagens was iets. Oh, dat was mooi. Ja. Ja. Je bent nog mooier dan vanmorgen vroeg. Toen wij koffie zet en de kleine naar bed. Hoe is het, Sophia? Goed, Jer. Ja? Ja, Jer. Mooi wandje. Ja. Hij is jong best. En zwaait, hè? Zo, en mensen zwaaien. Ja. Laken. Was dat wat zeggen? Ja. Ik heb het leuk hoor. Mooi. Echt wel. Oké. Zeker. En dan ga ik daarna weer verder met de vrachtauto. Die broodje, kroket was lekker. Ja, echt wel. Je bent al enthousiast. Laaiend enthousiast. Ja. Nou, dank u wel. Dus ik hier hoor hier bij de weg? Ja, wees. Ik wist, ik wil ja. Ik wil ja. Goedemorgen. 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 Wij zijn heel benijd waar maar dit waar het bos in gaat. Oh ja, ja, wij zijn van die enthousiasten naar Rostak. Ja? Nou, Ja. ja, we zeiden, we dachten het valt wel mee in het bos, hè? Bij Minsk Cliff hebben we de auto gezet, dus gaan we gewoon op en neer. Ongeveer een uur, denk ik, hè? We hebben juist even zitten koffie drinken. We zijn geven of geven net aan. We zijn even een Noord-Jas komen. Dan moet het kennen, hè? Het is ook wel een goed gevoel, hè? Als je een beetje, nou, het weer trotseert. Ja. En daarom dan maar stokken, waarom Nordic walking? Ja, dat hekken ze geleerd. En ik vind het lekker bewegen. Ik, doe, ik doe het nou net zo intensief. Nou, waarin de meeste kletsen. Ja. Dan hebben we echt die beweging door die we oorspronkelijk leerd hebben. Van flink opdouwen. Nou, en dat ding wel loslitten. En, ja, dat is wel een, is wel een beetje heerlijke beweging. Actief, hè? Ja. Ja. Hoe ken je elkaar? Van het koor. hè? En uit Warns. Net zo maar jongen. Uit Warns, ja. Uit Warns. Ja, ken je elkaar. En waarom klikt het zo goed tussen je? Nou, Hiske is gewoon een leuk mens, vind ik. Ja, en enthousiast. ook. En op het ogenblik doen we mij om Faust. Faust, Faust, dat is een opera voor leken, al voor leken, hoe is het, amateurs. In combinatie met de scholen, zou ik maar zeggen, wordt er een opera, ja, het komt in Warkum. Ja. Dat is jaren. Oh, ja. Nee, met z'n tweeën dan, hè? Ja, nou, dat krijg wat we dienen we krijgen. Gloire mortelle. Gloire, ja. Gloire mortelle de nos aïeux. Sois nous fidèles, mourons comme eux. Et sous ton aïeux soldat vainqueur, dirige nos pas, dirige nos pas, enflamme nos cœurs. Pour toi, mère patrie, affronta le sort. La da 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 da, affronta le sort.